Diolch is mis Eoin Ó Dubhghaill idir seán nós agus seo leannas mo Léirmheas and it's gone on Ready Player One atá tíocht amach na picturelan an teacht seo. Sinné. Oh yeah. We live Back to the Future. It's gone on sin go. We live The Iron Giant. It's gone on sin go. We live Alien. It's gone on sin go. Was going to live The Shining. It's going to go. Go hartagus tá Ready Player One feiceágaí. Okay, béis nach chuid simply leis sin ach an live eile béidir go bhfuil. Níl sa scannán seo ach liste tagartí go scannán eile ó na 8ú agus na 9ú tá níos sarna é. Ag sin trúia mar tá down na croíonn seo ag Ernest Cline agus Steven Spielberg atá ceann simúl I mo thuairim sé. Agus tá clear iontach sa scannán seo déitach scéal simúla inseacht. An those Mark Rylance, Ben Mendelsohn, Simon Pegg, agus Ty Sheridan mar rinne go na haisteoirí óga is sár America I mo thuairim sé. Ach tá siad chur mó sa scannán seo mar tá scannán tóicí le tagartí ina go scannán eile. Agus tar éis tíorach legaí sa Bixerlin fáinse tarsúil cá mar rá. Dar a hain tar éis beidir chéadúach leig agus tar éis tagart I bhid 70,000 ag go Back to the Future go bharlam bheith breanúir Back to the Future. So I mo thuairim sé céir a cheartta bíanana ná go breanúir an scannán seo ná go leascatí túsan feicfidh. Tuig ceann gan na scannán sin a luama agus breanúir sin an áit. Ach beidir nach néint dúlam agus má héint tú breanúir an scannán seo agus má tá tuairimí difriúla ad. Take agus le mar Twitter ag ónidí tíoch 7 nó fág teacht rot grána blin feicfidh seo. Gur míle maithí agus slán.